Kejlos ci ciepiło szydliwe karty. Prawdziwa historia jak ze filmu. To, o czym ja teraz opowiem, wydarzyło się naprawdę w moim mieście Zawadzkie. Pisała o tym lokalna prasa. I oto ino napisała po śląsku, ubrała w moje słowa, zmieniła imiona bohaterów, ale sama historia jest jak najbardziej prawdziwa. Wstęp. W Ameryce, tam, kaj są te najprawdziwsze gwiazdy w tym Hollywoodzie, był taki reżyser, który się nazywał Alfred Hitchcock. Ten wiecie, od filmu Fogle, który gadał, że recept na dobry film to jest taki, że ma się zacząć trzęsieniem ziemi, a potem napięcie powinno stopniowo rosnąć. Historia, którą wam opowiem, jest prawdziwa i zaczyna się blank tak, jak richtig dobry film. Nie byda używać prawdziwych mianów od bohaterów i no całkiem insze. Zmienia też miasto i niewtore szczegóły, bo teraz wiecie, te RODO i wszędzie no znajdzie. A myślę, że miana tutaj nie są niezbędne, ale same wydarzenia. Ogłoszenie w Zeitungu. Marzenie życia. Był raz jeden uczony hop, który mieszkał w Australii. Profesor slawistyki, znał język niemiecki i angielski. Podjął decyzję, bo mu stykło wnet zipcich jarę, że znajdzie wreszcie grób swego ojca, który zginął w czasie wojny w Rumunii. Był wtedy rok 2007. Gadał o swym marzeniu z kamratką z Polski, która mu powiedziała, że miasto M to chyba śląskie, ale to się werci tam poszukać grobu Fatra. Posłał do Zeitunga ogłoszenie, że szuka grobu niemieckiego żołnierza z Wehrmachtu, swego ojca, podał jego imię Harald. Napisał miano takie i że on bezmaś z miasta M, kiedy to jest terowski w terenie Polski. Wiecie, taka jest nasza śląska historia, że naszych obców brali do niemieckiego wojska. Napisał też, że jego fater zginął w Ploiești w Rumunii w 1944 roku. Jak to w życiu bywa, przez cufal, ogłoszenie przeczytała jedna kobieta z M, kiero też bez cufal dostała ten Zeitung. Ładniej to nazwisko żołnierza było znane, bo przecież my w M się wszyscy znamy. Biła się z myśloma i zadzwoniła do Paulka, który miał takie same miano, co ten żołnierz niemiecki, którego ktoś szukał, że ktoś szukał jego fatra, bo jego mnie było blank te same. Ale tak richtig, coś ich się do końca nie zgadzało. Paulek powiedział, wiesz, to mogę być pomyłka, ale napisał na ten e-mail z ogłoszenia. Napisał, co jego fater richtig mianował się tak jak ten żołnierz, którego szukał, ale on nie zginął w Rumunii, ale ocalał i wrócił do M w 1949 roku. Podał poszukującemu numer telefona. Za 2 godziny zadzwonił Paulkowi telefon i ten profesor. Powiedział, że Zarowski pośle zdjęcia swego fatra, które posiadał. Moich mało, ale prosi, co by on to obejrzał. Mail przyszedł i Paulek oglądał je po kolei. Kiedy wejrzał na 4. zdjęcie, ostał bez słów, bo zobaczył swojego fatra, Haralda, który stał ze swoimi starzykami przed rodzinną chałupą w M. Po puklu przeszły mu ciary. Pon Buczku święty, gdyż jak ktoś za oceanu padł, że to jego fater, to przecież oznacza, że to nasz fater. Jeronie, i my są braty, pomyślał Paulek. Kaj to możliwe, co żyjemy i nie znamy jeden drugiego, to się nie mieści w głowie. Profesor. Niedługo po tej rozmowie profesor wsiadł do fligra i przyfurgał do Polski i przyjechał do M. Paulek, który myślał, że jedynym jego rodzeństwem jest siostra, nagle we drzwierzach łoboczył brata. Łzy same pociekły łob mu z oczu i żaden nie umiał nic powiedzieć. To milczenie było pełne emocji. Profesor wyglądał blank jak ich fater i ołpa. Miał blank te same oczy, rysy, gesty. Chodził też jak Harald senior. Bracia znali się godzina, ale tak się czuli, keby się razem chowali. Naczli szukać, wyciągli stare albumy i naczli układać z nich puzzle ich wspólnego życia. Harald junior bez 60 lat szukał grobu fatra, a znalazł nieznaną część familii, brata, siostra i ich bajtli, a oni przyjęli go tak, keby nie było 50 lat rozłąki, keby się znali od zawsze. Do Teroski dzwonią Dosia i poznają się z rozmaitych stron, gadają o swoich marzeniach, bo przecież one są w życiu bardzo ważne, one nas odróżniają od innych stworzeń. Bracia wiedzą o sobie coraz więcej, przeca tyle load do nadrobienia, a gadają, że takie rzeczy zdarzają się i we filmach. Profesor Teroski przyjeżdża co rusz do Polski i zwiedza ojczyzna fatra. Historia naszkryflano na nowo. Ich wspólny fater w 1942 roku richtig był w niemieckim wojsku. Dostał rozkaz wachtować złoża ropy wedle miasta Ploiești w Rumunii. Służył w obronie przeciwlotniczej.
Tam poznał piękno Frela, Słowenka, kiero pracowała w lazarycie. Młodzi się przoli i obiecali się hajtnąć zaraz po wojnie. No, nagle do miasta wkroczyła Armią Czerwoną i Harald trafił do radzieckiej niewoli, kej był do 1949 roku. Dopiero tak nieskoro po wojnie wrócił do miasta M. Po powrocie do Polski pojechał do Ploeszczy w Rumunii szukać swojej miłości życia, ale nic nie znalazł. Poralot szukał przez rozmaite organizacje swojej ukochanej, ale dostał informację, że w 1944 roku cały lazaret zniszczyło bombardowanie i wszyscy zginęli. Ślad po narzeczonej zaginął. Ale prawda była blank inkszo. Mama Haralda juniora przeżyła i ona też szuka mężczyzny swego życia. Tym bardziej, że szukała ojca swego dziecka, o którym nie zdążyła mu powiedzieć. Syn na cześć Fatra dostał jego imię, a miano matka dała mu swoje. Nie traciła nadziei i dróg szukała Haralda. Przejeździła Rumunia tam i nazad i po całe Węgry też. Zamieszkała w końcu w Monachium, a parę lat później poznała Australijczyka, hajtła się i pojechała mieszkać za Wielkowoda. Młody Harold zaczął żyć w Australii, a że był bardzo mądry i skończył najważniejsze i najwyższe szkoły, obiecał się, że kiedyś odnajdzie grób Fatra. Jedyną pamiątką po Fatrze były zdjęcia i dowód miłości Haralda do swej pielęgniarki, drewniany talerz z napisem: dla mojej ukochanej i datą 1944, podpisany imieniem Harald i jego mianem. Talerz wisiał u nich we kuchni. Po wojnie. Tymczasem po wojnie w Polsce Harald senior ze złamanym sercem dróg szukał swojej ukochanej, ale los ciepnął mu i łonej oszydliwe karty i nie znaleźli się wojny zawierusze, bo nie wiedzieli jeden o drugim, że oboje przeżyli. Dawny żołnierz Harald w końcu pogodził się z złym losem, poznał Lejna i się hajtli, a z tego związku był Paulek jego siostra. Zamieszkali we starej dzielnicy miasta M, kaj żyli szczęśliwie ze swymi bajtlami. Bajtle są teraz dojrzałymi ludźmi. Senior rodu nigdy nie gadał o wojnie i o tym, co go spotkało. Zawarł to na głucho we swym sercu. Kaj w 2007 roku australijski brat przyfurgał do Polski, Paulek zabrał go wedle rodzinnej chałupy. Odwiedzili wszystkie miejsca ze czarno-białych fotografii z miasta M, które on miał. Historia pisała się na nowo. Profesor poznał kraj i kaj mieszkał jego fater. Kaj chodził, kaj robił na hucie. Nie mógł się darować, że tak nieskoro zaczął go szukać. Kiedyby przyjechał rok warciej, to by się przecież spotkali oko w oko, bo trzeba wspomnieć, co Harald senior zmarł latem 2006 roku. Syn, kiedy w końcu odnalazł Fatra, nabrał chęci do dalszego szukania korzeni. Miał nowe życiowe plany. Postanowił pojechać do Ploeszczy, odnaleźć miejsca, kaj starzyki się zakochali. Familia jest do niego blank ważno, dyć mocery i przaje im. I, jak powiedział nowemu bratu, zachęca teroski każdego, co by sprawdzać do końca niewyjaśnione zagadki familijne. Ale, że napisała, los był niesprawiedliwy i rozdzielił zakochanych młodych, ale nie zdołał zabić miłości i tęsknoty, kiedy rozdzielono para miała w sercach. Ta miłość, tak się myśla, przekazana synowi i kazała szukać grobu dawnego ukochanego matki i sprawiła, co marzenia się spełniły w części. Ani insze kontynenty, tysiące kilometrów nie rozdzieliły braci. To znak, że warto szukać. Takie było przeznaczenie i nigdy nie wolno tracić nadziei. I wiecie co? Nawet ten amerykański reżyser Alfred by tego nie wymyślił. Imiona bohaterów i niektóre szczegóły i nazwa miasta zostały zmienione. Historia jest prawdziwa i została dawno temu opisana w lokalnej prasie. Ja tylko to opowiedziałam po mojemu, po śląsku. Wasza Johanka.